Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson Khamalata. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzekera zochotsa asilikali a dziko lino kummawa kwa dziko la Democratic Republic of Congo. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika ayamikira President Chakwera kamba kokana pempho lokweza mtengo wa mafuta, ndipo wapampando wa bungwe la African Union Commission wafika mdziko muno pa ulendo wake wa masiku awiri. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzekera zochotsa asilikali a dziko lino kummawa kwa dziko la Democratic Republic of Congo. Lamuloli alipereka pofuna kulemekeza mgwirizano oletsa nkhondo ndi magulu omwe akumenyana kumeneko, komanso kutsekulira njira zokambirana zomwe akukonzekera kuti pakhale mtendere wokhalitsa omwe udzabweretse bata mchigawo cha SADC. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana mdziko muno ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokana pempho la makampani okhudzidwa ndi nkhani za mafuta kuti akweze mtengo wa mafuta ndi 30%. Iwo ati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko lino ndi chitsimikizo chakudzipereka pokhala mbali ya anthu pa nthawi ya mavuto ndi mtendere. Zambiri mulipotili la Grant Muhango. Posachedwa pa dziko la Malawi linakumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto zomwe zinapangisa kuti pakhale mizere italiitali mu malo omwetsera mafuta mdziko muno. Izi zinachitisa boma kupeza mafuta kuchokera ku dziko la United Arab Emirates kuzera mu njira ya boma ndi boma, pomwe malita a mafuta okwana 50 million anapezeka, zomwe zinachepesa vutoli. Koma mwaposachedwapa Amalawi anazizimuka pomwe makampani okhudzidwa ndi nkhaniyi anapempha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti avomereze kuti mtengo wa mafuta ukwere ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Mumalo mwake mtsogoleri wa dziko linoyu uwati anthuwa akuonse zopinga zonse za nkhani za mafuta pakutha kwa masiku awiri. Mlembi wamkulu msinodi ya Livingstone ya mpingo wa CCP Mbusa William Tembo wati izi zikuonesa kuzipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino poonetsetsa kuti Amalawi asapsinjike kwambiri ndi nkhani za mavuto azachuma omwe dziko lino likudusamo. Chifuna tinene pano sikuti wakana mayiyo yekha akukana chifukwa choti akuganizira anthu a Malawi amene kukweza kwa mtengo kubweresa chipinjo chachikulu kwa mtiri kwa mtengo wa Malawi. De tifuna tibwirizane mtsogoleri wa dziko kuti timene wachita mtsogoleri athu wachita chinthu chapamwamba kwambiri, mafuta asakwere. Naye mkulu wa bungwe la Nyika Institute a Moses Mkandawire uwati ndikofunika kulingalira modzama pa nkhani za chuma pomwe zokhumba zokomera Amalawi ndi zomwe zikhale pasogolo. Akuganizira makamaka Amalawi ambiri amene akunkana mavutika chifukwa mudziwa kuti mafuta awa tikakhautira kwezaso kwambiri chipangisa kuti zinthu zambiri zikwere, anthu avutike kupeza katundu ndi zina zotero, ndi kuti Amalawi akhala mchipinjo chachikulu kwambiri. Pamene akuteronso nchofunikiranso kuti tione anzathu amabusiness ndiwe na otero kuti kunkhani ya chuma mmene chilili pakali pano komanso mafuta mmene alili ngati sakwera ndi kuti paliso chipinjo chachikulu kwambiri. Pothirirapo ndemanga mkulu wa bungwe la Aid Malawi Msondi Mkandawire uwapempha mbali zonse zokhuzidwa pa nkhani za malonda kuti zipewe kukweza mitengo ya katundu mwachisawawa. Nkhani imene itayilandira bwino kwambiri athokoza president I think facho panga decision iyi kuti asakweze situation omwe tudosama Malawi. I think economic crisis yativuta komanso apanga zinzothekera kwambiri achita chinthu chachikulu kwambiri because panopo anakangokweza mafuta ndi katundu anakapengera. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Wapampando wa bungwe la African Union Commission Musa Faki Mahamat wafika mdziko muno pa ulendo wake wa masiku awiri. Pofika mdziko muno Mahamat analandiridwa ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena anansetembo.
Amahamat akuyembekezeka kukumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti akambirane nkhani zosiyanasiyana zopititsa patsogolo mgwirizano wa dziko lino ndi bungweli. Amahamat abwerera kulikulu la African Union Commission dziko la Ethiopia lachinayi. Nduna yoona za ntchito a Engineer Vitumbiko Mumba yachenjeza makampani ndi mabungwe kuti aonetsetse kuti akatswiri akunja omwe amawalemba kudzagwira ntchito asamapitirire zaka zisanu ndi chimodzi ali mdziko muno poti malamulo a dziko lino samawalola kutero. Engineer Mumba amalankhula izi ku Lilongwe atayendera sukulu ya Bishop Mackenzie International komwe zadziwika kuti mwa aphunzitsi 62 apa sukuluyi 7 okha na Malawi. Ndunayi padakali pano yathetsa ndondomeko yomwe ogwira ntchito amakakamizidwa kuyezedwa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo koyambitsa AIDS zomwe akuti ndi kuphwanya malamulo a ogwira ntchito mdziko muno. Eunice Njovu akufotokoza. Nduna yoona za anthu ogwira ntchito Engineer Vitumbiko Mumba omwe anali limodzi ndi akuluakulu aku nduna wawo komanso akuluakulu oyang'ana za anthu olowa ndi otuluka mdziko muno anayamba ndi kukumana ndi ogwira ntchito amaudindo ang'onoang'ono asanakumane ndi akuluakulu oyendetsa sukulu ya Bishop Mackenzie International. Pokambirana ndi akuluakulu oyendetsa sukuluyi, undunawu unapeza kuti pa sukuluyi pali aphunzitsi ochuluka ochokera kunja kulekana ndi aphunzitsi ochokera m'Malawi mommuno, zomwe anati zikusokoneza mwayi wa Malawi omwe ali ndi maphunziro okwanira kuti akhoza kugwira ntchito ngati yomweyi. Malamulo athu amalesa kuti munthu wakunja akhale kunoko kugwira ntchito pa kampani imodzi zaka 6. Wabwera munthu wakunja kugwira ntchito kuno Malawi pa kampani ina iliyonse pakhale munthu wina kuno Malawi wothekera kuti aphunzira bwino amupange menta. Ndi pa zaka 6 menezozo ampange menta munthu uja kuti jamabwerera kwawo wapange menta uja apange take over. Kumanga zavuta pamene popo afuna zaka zina zopita kusogolo pakhale justification kuti chifukwa chiyani sanabwerere kwawo. Kuchokera ku madandaulo kwa ogwira ntchito amaudindo apansi, unduna woona za ogwira ntchito unatsimikizira madandaulo omwe analandira kuti ogwira ntchito kumeneko amawakakamiza kuyezetsa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo ka HIV asanalowe ntchito komanso chaka chilichonse chomwe akugwira ntchito pamalowa. Pamenepa akuluakulu a sukulu ya Bishop Mackenzie International anavomereza kuti ndondomeko yotere inalipo koma analeka kugwiritsa ntchito mchaka cha 2021 ndipo pakadali pano akuchita zotheka kuti ayichotse. Komabe nduna yoona za ogwira ntchito pamenepa analamula kuti ndondomeko imeneyi ayichotseretu. Health policy yawo yapanopa taithesa lero lino pa 4 February 2025 koma apange ina imene ife ngati nduna wa labor tizayione kuti kodi ikugwirizana malamulo a Malawi. Tizapanganso working ndi anthu amanduna ena makuwaso kwa Attorney General Office kutione kuti consistent ndi malamulo a dziko la Malawi. Pakadali pano nduna yoona za ogwira ntchito yachenjeza sukulu zonse zomwe zimatsatira ndondomeko za maphunziro akunja kwa dziko lino kuti zilekeretu mchitidwe wowasankha Malawi omwe amagwirako ntchito. Iwo ati unduna wawo pakadali pano uli ndi madandaulo osiyanasiyana kuphatikizapo kusiyana kwa malipiro apamwezi pakati pa obwera ndi aku Malawi kuno, kulephera kupeza mwayi wopitiriza maphunziro, kuchotsedwa ntchito popanda zifukwa zenizeni, komanso zinthu zosiyanasiyana zomwe ogwira ntchito ochokera kuno ku Malawi akukumana nazo. Ndine Eunice Njovu kuchokera ku Lilongwe. Dziko la Israel lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana othandiza anthu m'madera pa nkhani monga zaumoyo, maphunziro komanso ulimi. Kazembe wa dziko la Israel kuno ku Malawi Michael Lotem anena izi ku Lilongwe pomwe amapereka madesiki okwana 300 ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Madeski 300 omwe konsolo ya Lilongwe yalandira kuchokera ku dziko la Israel akuti awagawa msukulu za primary za mu mzindawu maka komwe kulibiletu. Kazembe wa dziko la Israel kuno ku Malawi Michael Lotem
ati ubale omwe ulipo pakati pa dziko lawo ndi dziko la Malawi ndi wapakale ndipo anachiona choyenera kupereka madeskiwa. Alotem ati dziko lawo ndi lodzipereka kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Polandira madeskiwa, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa ayamikira thandizoli kunena kuti lisintha kakhozedwe ka ophunzira popeza ophunzira ena tsopano aziphunzirira m'malo otakasuka. Asagawa anapitiriza kunena kuti mzinda wa Lilongwe ukhala ukulandira zitukuko zosiyanasiyana kudzera mu ubale wa m'matawuni pakati pa mzindawu ndi mizinda ina ya dziko la Israel. Ndichofunikira kuti tikhale ndi sister city ku Israel, ndicho linga chokuti tonse tizitha mwina kugawana maganizo awiri atatu, komanso umene munaonera ma sister city relationship timapanga benefit kwambiri ngati Fair City Council, monga mmene munaonera tinalandirako magalimoto zothimitsira madzi, tambirako ambulance kudzera mu relationship amene ifeyo timakhala nawo ngati ama sister city kapena twinning ndi ma cities ena. Ndi mmene anafotokozera muja ifeyo sitipanga pesi kuti mwina tikhale ndi city imene tili nayo pa ubale ku Israel. Imodzi mwa sukulu zomwe zipindule ndi ya Mkomachi yomwe ili mdera la Lilongwe City Center. Phungu wa derali a Alfred Gia ayamikira thandizoli kunena kuti lichepetsa chiwerengero cha ophunzira omwe amakhala pansi akamaphunzira. Mu mzinda wa Lilongwe muli ana ochuluka kwambiri amene akuphunzira ku primary school, and mukaonana kuti kalasi ina iliyonse muli ana ochuluka. And ana ochulukaji sakukhalanso malo abwino, akukhala pansi penipeni. So kubwera kwa madeski kupangisana na kuti vuto limene tinali nalo makamaka ku maklasi amene chifana kuti ndi ocheperako 300 ndi ambiri apita makusweso kwana 4 koma athandiza kwambiri. Malinga ndi konsolo ya Lilongwe, mzindawu uli ndi sukulu za boma zokwana 57 komanso ophunzira opitilira 157,000 ochokera ku mazoni 10. Madeskiwa akuti awagawa ku madera a phungu anayi ozungulira konsoloyi, ndipo sukulu ya Mlodza, Mkomachi, Msambachikho komanso Mtsiliza ndi zomwe zipindule. Lonjezo Sodoka, MBC, Lilongwe. Yemwe anali phungu wa chipani cha DPP kumwera kwa boma la Chitipa Awerani Chilenga pamodzi ndi akuluakulu ena a chipani cha DPP ku Chitipa alowa mchipani cholamula cha Malawi Congress. Anthuwo alandiridwa mchipanichi ndi mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda kunthalire mboma la Chitipa. Makamaka kunthalire boma la Chitipa makhansala awiri a DPP ndi UTM nawo alowa mchipani cha MCP. Nthambi ya phungu wa nyumba ya malamulo yomwe amateteza zachilengedwe pa dziko lapansi yati mpofunika kuti Malawi komanso maiko ena a mu Africa akhazikike pophikira mphamvu za magetsi ndi dzuwa pofuna kuthana ndi kudula mitengo mwachisawawa. Polankhula pa msonkhano wa phungu wa ku Lilongwe, mkulu wa nthambi ya phungu osamalira zachilengedwe m'madera apakati ndi kumvuma kwa Africa Emmanuel Mafo anthu ambiri mu Africa amaganiza kuti kuphikira magetsi ndi kukwera mtengo zomwe zikuchititsa kuti adzidula mitengo mosasamala pofuna nkhuni ndi makala. Eunice Jovu ali ripoti. Pomwe akusakasaka njira zabwino zophikira, aphungu omwe amaona zosamalira chilengedwe pa dziko lonse lapansi a Climate Parliament akuphunzitsa aphungu ochokera m'mayiko osiyanasiyana mu Africa njira zabwino zosamalira chilengedwe cha dziko lapansi. A Emmanuel Mafo omwe ndi mkulu wa Climate Parliament muno mu Africa akuti ngati aphungu a nyumba ya malamulo mchigawochi angaphunzitse anthu m'madera omwe akuchokera zakuyipa kwa kugwiritsa ntchito nkhuni komanso makala, ikhala njira yabwino yokuti uthenga ogwiritsa ntchito mphamvu ya mbwezera komanso magetsi ifike mwachangu kwa anthu. Iwo anati nkoyenera kuti anthu achotse maganizo omati kuphikira magetsi ndikodula kuti asamalire mitengo. Ndipo wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zosamalira zachilengedwe Awerani Chilenga, omwe komiti yawo ndi mbali imodzi ya gulu la aphungu a dziko lapansi osamalira zachilengedwe, akuti aphungu akuno ku Malawi athandizira kufalitsa uthenga othandizira kuti anthu mdziko muno adziphikira magetsi komanso sola ndi cholinga chosamalira mitengo. Takambirana njira zamakono zoti tiziphikira pa magesi a sola
kumalawi kuno magesi ndi odula sitingakwanise awa a Eskom koma tikunena kuti magesi a sola awa kumapeto kwache kumakhala mphika umene magesi aja amachoka kuzuwa kubwera msola panelo kenaka mzimayi uja nkumaphika zimene zitatu zachuluka mziko muno zipangisa kuti azimayi athu aziphika mwa makono komanso titeteza chilengedwe anthu sazifunanso kugula makala ndiye kuti titeteza chilengedwe. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu aku Energy Access Amagi Matinga anavomereza kuti anthu ambiri m'madera mdziko muno alibe mwayi okhala ndi zipangizo zoyenera zokuti akhoza kugwiritsa ntchito pophikira magetsi kapena sola. Amatinga ati dziko la Malawi mogwirizana ndi abwenzi osiyanasiyana akuchita zotheka kuti zipangizozi zifikire anthu ochuluka. Ali zipangizo pa magawo awiri. Chipangizo choyamba ndikuti magetsi linawo kandi solar panel linayo kandi magetsi a Eskom akulowa nyumba mwako pamene popo ndi pamene boma likutengapo gawo lalikulu kukhala ndi timati target kukhala ndi masomphenya kuti kamafika chaka cha 2035 amalawi mwakuti amalawi ochuluka kuposa 50% kufikira 80% akhale ndi magetsi kuti kodi ife lukamba zophiketi kodi stovuyo ilipo kodi mbawula yophikirayo ilipo pankhani imeneyo pali mabungwe ambiri amene akuthandiza mu njira zosiyanasiyana akuthandiza kuti anthu m'mamidzi mwaso matown si midzi mukhamu kuvuta maphikidwe matown apeze ngongole apeze njira ina yomalipira pang'ono kuti apeze zinthu ngati mwina ma pressure cooker kapena ma oven kapena ma stove amagetsi kuti adzigwiritsira ntchito. Nthambi ya Climate Parliament akuti anayikhazikitsa mchaka cha 2009 ndipo ili ndi aphungu okwana 700 omwe akuchokera m'mayiko 70. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson Kamalata. Bwanji tuonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzekera zochotsa asilikali a dziko lino kummawa kwa dziko la Democratic Republic of Congo. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokana pempho lokweza mtengo wa mafuta ndi 30%. Ndipo wapampando wa bungwe la African Union Commission kufika mdziko muno pa ulendo wake wa masiku awiri. Growing Malawi together means engaging the youth and promoting innovation and entrepreneurship towards a brighter future. This brighter future starts now. Young people in Malawi are already at the forefront of developing local solutions for local challenges. The European Union works with the youth, enabling young people, in particular girls, to access the education and skills they need. The EU in Malawi, through Improving Secondary Education, ISEM, works to improve the access to and the quality of secondary education and of technical and vocational training. The EU also supports entrepreneurship and skills training, as well as business incubation, changing the lives of young innovators. The coming in of the funds from European Union are going to support those ideas from more especially the youths, which will in turn employ other youths and reduce the levels of unemployment in Malawi. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Stuck on you. Ooh, obsessed with you. I'm
Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between. takulandiraniso gawo lathu lachiwiri la nkhani zathu. Unduna wa zamalonda wayamika ntchito zomwe masako akuchita pothandiza otukula Malawi kumbali ya zachuma maka powapatsa uphungu oyenera wakasungidwe ka ndalama ndi cholinga choti akhale odzidalira pa chuma. Nduna ya mundunawo Sostin Gwengwe ndiyo yanena izi pomwe bungwe la United Civil Servants SACCO linakonza mgonero mu mzinda wa Mzuzu. Jackson Sichali ali ndi ripoti. Pozindikira ntchito yayikulu yomwe masako amagwira pothandiza kutukula chuma cha dziko lino, nduna ya zamalonda Sostin Gwengwe inayamikira ntchito zomwe mabungwewa akugwira monga kutukula anthu omwe akuchita mabizinesi ang'onoang'ono komanso kulangiza anthu zomwe angasungire ndalama zomwe ati ndizofunika kwambiri pokweza chuma cha dziko lino. Ndunayi inayamikiranso bungwe la United Civil Servants SACCO pokhala limodzi mwa mabungwe omwe akuchita bwino pa ntchito zawo muno mu Africa zomwe ati zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a boma pa chitukuko Amarai 2063. So mukudziwa masomphenya a boma ndi dziko lathu la Malawi ndi ja 2063 amanena kwambiri kuti tikhale odzidalira ifeyo patokha komanso tipange chuma chatokha. Ndipo masako ambiri ndi ma products awo amene akuchita offer kwa members awo akupanga di chuma mmasako muzikuoneka kuti ayi nkhani ya zachuma mmasako ikuyenda, ndipo ngakhale ma profit awo akumakhalabe ndithu ochuluka. Izi zikuthandizira kuti ngakhale ma members awo pa khomo pawo akumakhalanso odzidalira pa chuma chifukwa zikawavuta mwina mamoti maso nthawi zonse akhale kuboma maso akumakhala kuti SACCO yanga ndine tithandizana bwanji. Mkulu wa bungwe loyang'anira masako la Malawi Union of Savings and Credit Cooperatives MUSCO Afumbani Nyangulu anati masako amagwira ntchito yapamwamba maka yosintha miyoyo ya anthu kumbali ya zachuma. Masako ife tikuona kunena kuti akuthandizira kwambiri chifukwa timaona anthu ambiri kunena kuti mwina analibe chilichonse koma pakutha pa nthawi wayamba munthu uja kukhala ndi ka business kolozeka, wayamba munthu uja kutumizana ku sukulu, wayamba tsopano mwina ka business kakula. Zinthu ngati zimenezo zimatisonyezera kunena kuti masako akuthandiza. Mkulu wa bungwe la United Civil Servants SACCO Francis Waliwa anati SACCO yawo yakwanitsa kupeza phindu la 12 billion kwacha mchakachi ndipo akwanisanso kulemba ntchito achinyamata ambiri. Tinganene kuti miyoyo ya anthu amene ali ma members athu yasintha kwambiri paja timanena kuti ifeyo ntchito yathu ndikusintha miyoyo ya anthu ndi yasintha ndithu kampani yawonso ikukula. Isanafike ku nkhomaliro nduna za malondayi inabzera kaye mtengo ku Chibwaka mboma la Nkhatabe ngati mbali imodzi yotsogolera masomphenya a bungwe la UC SACCO ofuna kubzera mitengo yokwana 2 million pozafika mchaka cha 2028. Ndunayi inayenderanso maofesi a UC SACCO kuti ione momwe bungweli limagwirira ntchito zake. Jackson Zichali, MBC Mzuzu. Anthu oposera 14,000 mboma la Neno ayamba kugawana ndalama zokwana pafupifupi 650 million kwacha atagwira ntchito yobwezeretsa zachilengedwe. DC wa bomali Rosemary Nawasha wati bomali laika anthu ambomali magulu pomwe linali likulandira chimanga chaulere, lina likulandira ndalama za mtukulo pokhomo ndipo lina lambwezera pofuna kufikira anthu ochuluka ndi ntchito zothandiza kulimbana ndi njala yomwe yagwa kamba kang'amba. Zambiri mulipotire. Boma la Neno ndi limodzi mwa maboma omwe amakhudzika kawirikawiri ndi njala chifukwa cha ng'amba yomwe imakhudza kwambiri bomali chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Polankhula kuti gowe mbomali poyamba popereka ndalama kwa anthu omwe akupindula ndi ntchito yobwezeretsa zachilengedwe mbomali, DC wa bomali Rosemary Nawasha anati powonjezera kusamalira chilengedwe ntchitoyi kuthandiza anthu kupeza chakudya, atathandiza posamalira zachilengedwe kwa mwezinso umodzi. Nthawi zina
kusula matana abwerese chakuti makolo awo azitha kupereka kena kake kwa mwana akamapita ku sukulu chakudya chisasowe mwana adye phala mawa akamapita ku sukulu makolo aso kuti akagwiritsa chiyengedwezo akufunika kudya akuyenera kukhala ndi chakudya so boma lakuza mapulogalamu ambirimbiri mukudziwa tili ndi aja antukula pakhomo sangathoka panga nawo ntchito izi amene ajawo timatha kuti sangagwire ntchito zolemetsa ngatizi amene aja boma limangowapatsa ndalama kuno kuneno tapatsa kale mpaka na Februwari ali nazo kale kuti agulire kachimanga apange china ndi china komanso pali pulogalamu imene timapatsa chimanga chija boma limatitumizira kuti anthu alandire kwa amene zonse zaperewera ndiye akatoina nawo kuti kumeneko kuti agulire ntchito tina alandire cholinga banja lina lililonse likhale ndi kachiyembekezo. munkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya masewero a mpira wa miyendo ya asungwana ya dziko lino ya Scorchers Love Mufazili watulutsa mndandanda osewera 30 kuti ayambe zokonzekera za masewero omwe akhale nawo mwezi uno. timuyi kuyembekezeka kuyamba zokonzekerazi lachisanu likudzali. Praise Majawa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Timu ya Malawi imayenera kukumana ndi timu ya Congo Brazzaville mu ndime yoyamba yodzigulira malo ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa, koma masewerowa sachitika kamba kuti timu ya Congo yati sitenga nawonso gawo mu mpikisanowu. Malinga ndi kalata yomwe bungwe la FAM yatulutsa, malinga ndi kalata yomwe bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno la FAM yatulutsa, iyo ikukonza zoti timu ya Scorchers isewere masewero opimana mphamvu mwezi uno usanathe. Pandandanda omwe mphunzitsi Love Mufazili watulutsa pali osewera omwe ndikoyamba kupezeka kuti timuyi monga ochinga pagolo ya mikanika onga Rejoice Nyirenda ndi Fatsan Moses. Ochinga kumbuyo wa Brigos Tamara Smeza nayenso wapezeka nawo pandandandawu koyamba. Osewera pakati monga Doreen Dixon wa timu ya MDF Lioness komanso Judith Kumbemba wa Red Lioness nawonso ali pandandandawu. Kutsogolo kulosewera monga Mayami Kunkandawire ndi Grace Kakwangula omwe ndikoyamba kupezeka pandandandawu. Pandandandawu palinso ena mwaka bwerebwere monga Mese Sikero, Irene Kumalo, Faith Chimzimu, Letitia Chinyamula, Asimenye Simwaka ndi Zainab Kapanda. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika mu mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzekera zochotsa asilikali a dziko lino kummawa kwa dziko la Democratic Republic of Congo. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokana pempho lokweza mtengo wa mafuta ndi 30%. Ndipo wapampando wa bungwe la African Union Commission kufika mdziko muno pa ulendo wake wa masiku awiri. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson Kamalata. Usiku wabwino.